Egy icike-picike pocok, egy másik icike-picike. Egy icike-picike pocok, egy másik icike-picike. Fú. Egy icike-picike pocok, egy másik icike-picike. Pocakon peckölt az... Egy icike-picike pocok, egy másik icike-picike. Pocakon peckölt icike-picike. Köszöntel a kurva pockokat már a picsába. Nem hiszem el. Egy icike-picike pocakon peckölt, egy másik icike-picike. Pocakon peckölt icike-picike. Pocak a picsába már. Egy icike-picike pocok, egy icike-picike pocok, egy másik icike-picike pocok, pocakon peckölt icike-picike, pocakon peckölt, egy másik icike-picike pockot. Egy icike-picike pocok, pocok anyádat! Fél órája próbálom kimondani ezt a szart minél gyorsabban és érthetően. Az első 3 alkalommal sikerül, de... Jó, első 10 alkalommal, de az nem tartom elég jónak, ezért próbálom újra venni, de... Egy icike-picike pocok, picsáb! Szóval... Egy icike-picike pocakon peckölt, egy másik icike-picike pocakon peckölt, icike-picike pocakon peckölt, az egy pocakon peckölt, icike-picike pockot. Na, akkor ezt most gyorsan. Egy icike-picike pocok, egy icike-picike pocakon peckölt, egy másik icike-picike pocakon peckölt, icike-picike pocok. Fáj a nyelvem. Egy icike-picike pocakon peckölt, egy másik icike-picike pocakon peckölt, icike-picike pocakon peckölt, az egy pocakon peckölt, icike-picike sírva fakadok bezd meg. Egy icike-picike pocakon peckölt, egy másik icike-picike pocakon peckölt, icike-picike pocakon peckölt, az egy pocok anyád! Egy icike-picike pocakon peckölt, egy másik icike-picike pocakon peckölt, icike-picike bevallok. Relax, Slotty, relax. Egy icike-picike pocakon peckölt, egy másik icike-picike pocakon peckölt, icike-picike pocakon peckölt, az egy pocakon peckölt, icike-picike pockot, de ez sem volt elég gyors. Egy icike-picike pocakon peckölt, egy másik icike-picike pocakon peckölt, icike-picike... Jól vagyok! Egy icike-picike pocakon peckölt, egy másik icike-picike pocakon peckölt, icike-picike pocak.